Oh, ila wökhigu, wa ya'o tenga niha sofaka, ba tenga niha so'okhöta, baloi-baloi götu kamabu, saba-saba ma'ökhö götu ezu. Sambua-sambua ma'ökhö naki götu ezu. Ibönö khöu naki tuka mabu, sambua-sambua ma'ökhö naki götu ezu. E nogu, hezo so? Ya'e do wönene, ya'e do negu. Ha, na lö ba dödöu ndra'odo ba nogu. Tenga fa lö ba dödögu wönene, oya si halöwögu. Hezo so duau ba nogu? Na tuagu, no möi ba lafo duo. Hana wa tega siu khögu baba. Olifu'ö zazi zi no öwa'ö, wa ha ya'odo ni'omasi'ögu. Hana ato nasa wa'asatigu wa abang. Ha si'ai fa'urugi danö wekoli. Ya'ahowu de. Ya'ahowu le, Bang. No mangawuli do he. Oh. So ba nomo ba de. Lö'ö, Bang. No möi do nawö mama ba gowi. Hana, Bang? Omasido falukha khömö bude. Eh, Bang, ya ampun. Hana so ya'ugö ba, Bang? Ya ya'ugö föna iba de. Öwa'ö khögu mege möi yo nawö mama ba gowi. Tega sekulö ya'ugö de. He, Abang. Zomasi dödömö. Ube saohagölö. So sa khögu dödö, fatahisa khömö, hawa tenga. Ya'e töi nono alawe nibe nihalö ba mbaŵa si siwa da'a. Haniha da'ö ba Uco? Ga Santi, ga Wati, ga Ayu, ga Pinta. Heso ama, möi nihalö ga Wati da'a ba. Si oföna u'andrö saohagölö, me no awai la'adakö pendataan ono matua si lö mangowalu, ba mahemolu, böi olifu modata ono alawe si tola labe'e nihalö.